Halleluiah. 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 Kha le pulakna nei phot ni na guai maw. Khulam tawh deuh le. Jesu kawh manin Pasian ta ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima ahi hi. I pulak thei dia. Khat veng sang ci lai ni maw. Jesu kawh manin Pasian ta ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima ahi hi. Khulam tawh le. Dam cih phot ni maw. Khial kha le ham. Khat, nih, thum. Jesu kawh manin Pasian ta ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima ahi hi. Halleluiah. Khut beng ciang maw. Pulak tawh le tuna nawhcih zil pen ni maw. Khat pulak sia ding maw. Roma lian 10 a neu 10 ah kam tawh pulakna hangin hotkhiatna kingah hi ci. Maw, paukhiatna thupi mahmah hi ei. Khat, nih, thum. Jesu kawh manin Pasian ta ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima ahi hi. Khut bengna tawh kisai ciang guai. Halleluiah. Tuna Jesu liamma hangin ka dam zo hi. Thum vei, khat, nih, thum. Jesu liamma hangin ka dam zo hi. Jesu liamma hangin ka dam zo hi. Jesu liamma hangin ka dam zo hi. Khut bengna tawh kisai sia. Halleluiah. Topa Jesu i nasepna pen ngah, nuntak tawntungna ngah zo. A liamma hanga dam zo. Tuuno laibu sunga na min kigelh zo. Zawhsa vive. Jesu singlam tunga zawhsa vive. Thalawh tawm ding om lo, zawhsa hi na, upna tawh lak dinga hong koih i Topa hi ve. Amen. Amen. Tuna Jesu zawngkhalna hangin ka hang zo hi maw. A Lai Siangtho i sim dia. Korin masa a lian 8 a neu 9 hi a. Korin nihna a lian 8 a neu 9. Hi mah ei, hong sim le, bang hang hiam cih leh i Topa Jesu zong hau mahmah napi-in ama zawnna tawh note mihau na suah theihna dingun note hangin mizawngin hong kibawl ahih manin i Topa Jesu Khrist itna bangzah takin lian hiam cih thu na thei uh hi. I Topa Jesu zong hau mahmah napi-in ama zawnna tawh note mihau na suahna dingun ci ahi ve. Halleluiah. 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 Tua manin Jesu zawngkhalna hangin ka hau zo hi. Khat, nih, thum. Jesu zawngkhalna hangin ka hau zo hi. Khat lai. Jesu zawngkhalna hangin ka hau zo hi. Khat lai, upna tawh. Jesu zawngkhalna hangin ka hau zo hi. Khut bengna tawh kipsak ziahziah. Halleluiah. Jesu thuak bangbang thuak ding hi sensen lo maw. Vantung gam na tun nadinga zong Jesu nungzui ding hi lo. Ngai aw, hoihtak thu na ngaih kei le telkhial kha ding. Jesu nungzui kei un ci siangtho in tentan hong pia hi ci kha ding na cianga. Vantung gam na tun nadinga, gupna na ngah nadinga Jesu nungzui kul lo. Zui zo lo ni na hih cianga amah hong si ahi ve. Gupna na ngah nadinga um ding. Ahi a, gupna ngah na pianthak khit takteh a nung bel zui ding. Amen. Gupna ngah nadinga a nungzuihte ta kul lo. Eite zuih zawh ding hi lo. Na ci uh na, hong sepsaksa khempeuh um ding. Ahi a, um a na pianthak khit takteh na hih zawh tantana a nungzui ding. Thungetna maw, piakkhiatna maw, hanciamna maw, supna, baihna, khitui luanna, a nung i zuih zawh leh singlamteh puakna bel vantung gam tun nading hi lo, a nungzuihna ahi ve. Halleluiah. Tun pulak ding, khut lam leuleu le hei. Hau zo, dam zo, gualzo zo, leiba loh zo, leiba loh zo zong ci ding lai uh a, na inn mante khong zong piak ding vive dan ahi cia. Ken tua thu va thei lo kha kai ve. Siapa nong gengen le ka lung keke ai ve. Teng nuam lo kik kai ve. Tua ciangah hau zo, dam zo, gualzo zo, leiba loh zo, hawmkhia zo, hawmkhia zo zong thupi. Ei kia thau ke ka thapai cih bang thei lo. Nene ke, i kaukau den ke, dai ci nene, a gilkial luate phawk lo cih bang. Kitun phephat den ke cih bang thei lo. Hawmkhia zo, maipha ngah zo, Jesu hangin. Halleluiah ci ding. Lamto le. Damdam in ci phot ding khial kha le hang. Khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, gualzo zo, leiba loh zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo, Jesu hangin. Halleluiah. Tuna lam zo le nawhcih ding. Khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, gualzo zo, leiba lo zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo, Jesu hangin. Halleluiah. Hau zo, dam zo, gualzo zo, leiba lo zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo, Jesu hangin. Ha, ci lai na ihmu suan a cim dong. Hau zo, dam zo, gualzo zo, leiba lo zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo, Jesu hangin. Halleluiah. Khut beng a tawh kipsak ciamciam o. Halleluiah. Tun kuamah in a muh ngei nai loh, a zak ngei nai loh, piang thei dinga zong a ngaihsut zawh loh thu, thuphate, aina, Topa in nang a dingah koihkhol khin hi ci ahi ve. Amen. A Lai Siangtho hong sim ning maw? Lawmte i phuah khawng sa pahpah cianga. Ziwale. Tua ahih manin, a Lai Siangtho mun gen ni. Korin masa lian 2 a neu 9. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah kuamah in a muh ngei loh, a zak ngei loh, piang thei dingin zong a ngaihsut loh uh thu pen Pasian in amah a it a tate adingin a bawlkholhsak hi. Tua kammal kuamah ading hi lo, nang ading ahi ve. Amen. Nang na thupha ding mu nai lo zong, za nai lo, mi piang thei dinga zong na nuntakna tua dan hong lamen lo ding. Ahi hang, oh, hi mawk maw, hong kici dinga Topa nang a dinga koihkhol khin hi ci ahi ve. Halleluiah. Lai Siangtho action piah ding khut lam vua le. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, ka neih ngei nai loh thupha, ka san ngei nai loh thupha maw, mite in piang thei dinga a ngaihsut zawh loh thuphate Jesu min tawh ka la hi ci ni. Dam cih phot nei khial kha leng a laktat nai photphot nei a van hong tung nai ta kei leh. Hi mah e. Amen. Ei pen na khe phot vo. Biakna dangte ci siau ni, a min lo nawn dah ni, online a kiten ahih teh. Biakna dangte pen muh cianga up ahi ve. Ei Khristiante pen muh loh a up ahi ve. I telna photphot in a chi khanah amau milim mu bia. Ei Pasian a mu kuamah om lo, um. Jesu a mu kuamah om lo, um. Kha Siangtho a mu kuamah om lo, um. Vantung gam a mu kuamah om nai lo, um. Muh loh i ve. Muh loh tawh a kalsuan a sinsang mahmah i ve. Tua hanga Thomas in muhna tum ahi ve. Ka mit tektek tawh nang na vak kalin i Topa hong kilang hi. Ka muh kei leh, ka lawm kei leh, a cih leh Topa Jesu a gei a ding. Nong mu na, hong mu mah. Lawm o. Nong umta na, hong um mah i ngei. Kha mi ngel ci ei kici nawn lo. Nang ci le, nong muh ciangin nong um hi. Hong mu lo a hong um teng thupha ngah zaw ding hi. Ei teng i ve mu lo a um teng. Amen. Halleluiah. Tua ciangah leitungah thupha vak leng i muhte mi a ka cih tua ve. I muh lohte ei a. Sum kisim zuahzuah ban khawng pai leng mu mi a. Vantung gam lo, vantung gam bang mu nai lo ei a. Tun tua na thupha san ding teng khempeuh pen upna sungah a om ahi ve. Na pulak ciangah nau bangah na sungah a pai nai ve. Tua pen hong keuhkhia ding ahi ve. A keuh baih le a keuh hak om bek dingin nang a pai dan na siam kul ahi ve. Amen. Ei pawl pen thupha lak hahkat ngen, Jesu min tawh ka la hi, a lak hahkat in a pai dan siam lo ciang keuhkhia lo ahi ve. Tua ciangah dawi nong khem hi lo in ah ei le ei kikhem. Ahi na, tua ciangah i upna pen ei mah in pai ding. Tua ciang tun Lai Siangtho action pia ding, hun lam tua le. Khat, nih, thum. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, ka neih ngei nai lo thupha, ka san ngei nai lo thupha, mite in piang thei dinga a ngaihsut zawh loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. Ei siam tawh mah hei, khat le lai. Ka muh ngei nai lo thupha, zak ngei nai lo thupha, ka neih ngei nai lo thupha, ka san ngei nai lo thupha, mite in piang thei dinga a ngaihsut zawh loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. Khat ve lai. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, ka neih ngei nai lo thupha, ka san ngei nai lo thupha, mite in piang thei dinga a ngaihsut zawh loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah hi. A um ngam ngiat ding Topa'n thupha ta hen. Tua khaici kong tuhte pen tuni beka cih ding lo, ci denden ding. paupau ding. Amen. Tua hi-in ah hih a gualzo nuntakna i cim ding maw? Galati a lian 3 ci uh le a neu 13 pan. Sing tungah a kikhai mi peuhmah pulak ciatciat vo, khanggui kilaihna Lai Siangtho hi ei tua. Sing tungah a kikhai mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi, na ci ahih manin eite adingin Khrist in samsiatna thuak ahih manin thukham zuihlahna hangin samsiatna panin eite a hong tankhia ahi hi. Zui lai. Eite in, Khrist in eite hong tatna pen eite in i upna hangin Pasian in a hong ciam Kha Siangtho ngahin Pasian in Abraham tungah a ciam thuphate zong Jesu Khrist hangin Gentile mite tungah a kipiak theih nading a deihna ahi hi. Halleluiah. Gentile khawng ci kei teh i pawlkhat ten tel kei, thei kei kha lem. Ei tel lian dingin aw, ei lai, ei hong Galatite khak ahi lo, ei teng hong kikhak lian dingin hong sim ding ei maw? Sing tungah a kikhai mi peuhmah ci takte sing mawkmawk hi kei in ah singlamteh tungah a kikhai. Singlamteh tungah a kikhai peuhmah Pasian ngiatin a samsiatte ahi ci. Tua ahih manin thukham zuihlahna hangin a cihte a bang, ei gamtat khelhna hanga haksatna i tuah nading. Gentehna in a pu bangin ah gal na that lua in amau tu le tate pen kum 60 hing om khol lo cih khawng. Ahih kei leh a pa bang pen gantu ganta tungah na tatsia khai cianga amau khangah gan khawi thei nawn lo cih khawng. Ahih kei leh ko bawng sung bekbek bang pen i bang ahi a, a poi dan khawng, a cing lo khawng om nuam pha deuh ung cih khawng. Ahih kei leh ko bawng sung pen tan 10 ong om zo kei ung, zum liana tu om kei ung cih khawng. Ganpi khawi thei kei ung cih khawng, khai zeksa khat om thei ven maw? Ne, thukham zuihlahna hangin a ciang takte, i pu i pate, i pate, ei mahmah nangawn zong i kampau, i gamtat, i khelhna hanga, i pu i pa khelhna hanga, thukham zuihlahna hanga a cih tua hi ve. Hamsiatna, zawhna, ngauna, mangbatna, zawngkhalna na thuak ding tang khempeuh singlamteh tungah Jesu in tun thuak in ta hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin Abraham tungah thupha a ciam ci ven maw? Piancil 12 ah bang tengah ciam ahi ta, minam lianin kong bawl ding hi. Gantu ganta nang pen tampi kong phasak ding hi. Lawhcing ding, hau ding ci ziau ni, thupha kong pia ding hi ci-a Abraham tungah thupha a ciam pen Abraham te innkuan bekbek i ngah ding hi nawn lo hi ci. Khrist Jesu hangin a um nang le kei in tu-in tua Abraham thupha singlamteh hangin i tho thei ta hi ci ahi ve. Khut beng tawh kipsak siasia uh, halleluiah. Amen. Tua hi ciangah tua tho kha na hih ciang uh a pawlkhat ten a thu zong theih khol lo. I ei kiang khawng ah lo khawng kho kei aina, gunpang khawng ah thekhuang vauvau khawng ah lam i pai kei. Tun na an nek hong laih ta, i tuan hong laih ta. Na thupha san lam zong thei loin heh kei pongmawk na hi ve. Na khanggui hong laih ahi ve. Amen. Tua a ci ahi ve. Tua pen Korin masa a lian 1 a neu 18 ah bang ci hiam cih leh hong sim ni. Zui va le, bang hiam cih leh sihna thuak mite adingin singlamteh tungah Khrist a sihna thu pen a haihuai thu ahi hi. Ahi zongin hotkhiatna a ngah eite adingin Pasian vangliatna ahi hi. Sihna thuak mite adingin a khiatna bang ta, piangthak lo hell tung ding ta dingin ah singlamteh tungah Jesu sihna pen haivai hi ci. Bang teng ai ta ei a dia, awng he that kei cih khawng, lam he that kei cih khawng, dam nai lopi khuh khaukhau in dam zo cih khawng, i khedap ding om loin hau zo cih khawng, hai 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 in ah pil zo cih khawng. Aina, a om nai lopi khat kala hi na kong cihte khawng pen piangthak nai lo ta dingah haivai hi cin zong haivai mai ve. Na ci uh na, aia, ei a si dingte, hell tung dingte lo, piangthak nang le kei Pasian tate dingah haivai lo bek hi lo in ah singlamteh i vangliatna, na hamphat nading, na gualzawh nading ahi hi ci ahi ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi siasia maw lo guai. Halleluiah. Tua ciangah tun minute 15 pai ta. I zo man diam? Zo man sawm ding. Mawhna a tuamtuam in hong gen hi veng maw? Dena i gen pen hih lai-a, nisim gamtat khialhna Kawl lai-ah dohsei-aih ci maw? Hih lai-ah pen a pit le dohsei-aih kibang lo. A pit i cih pen Eden huanah singgah nek mawhna. Tua hinah hih teng pen Jesu in singlamteh tungah a sisan tawh cih dena tui zenah i gen pen aite gen nawn kei ni maw? Tun hih Eden huanah mawhna hih lenglang ciciat a singgah lah ei nek hi lo. A nepa lah si khin. A yangah hih nekna hangah taya hong kisuai. I telna leh a nepa lah Adam lah om nawn lo. Ei nek hi leh bel kah singgah nek khakna hong maisak in vai veng pai ve. Ei nek hi lo i ciah thum thei hong ngiat lo. I telna Adam singgah nek mawhna pianpih mawhna pen kisik kikna tawh kingah lo. Thum thei zong om lo. Tua i ciangah tua pen bangci bei hiam cih tua a gen ding hi ve. Eden huan singgah nek mawhna pen Rom a lian 6, 23 hi sim ding. Hong zil le mawhna thaman in Lai Siangtho sungah mawhna mawhna a cih nak leh na gawmgawp lo ding, tua hah khong khente lai ve. Mawhna a cih takte i nu sung pan i suahkhiat khit ciangah ei bawl namte mawhna. Gupkhiatna thu, Jesu up loh mawhna. Tua lai-ah i sim ding pen nisim nang gamtatnate mawhna hi lo. Tapa up loh mawhna zong hi lo. Eden huanah singgah nek ka nu gil sungah ka omna pen a mawhsa hi i cih pen ahi ve. Pianpih mawhna maw? Hong zil le mawhna thaman in sihna hell hi a, zui lo. Ahi zongin Jesu hong piak in nuntak tawntungna hi. He, Eden huan mawhna thaman pen bang ai ta? Hell. Tua hell paninah Jesu in bang tawh hong laihsak? Nuntak tawntungna tawh hong laihsak. A laihpan laih khinta aih cianga hell pai lai veve a om leh Eden huan muh tua hi nawn lo. Tapa up lohna, gupna thu awlmawh lohna tawh hell pai. I telna. Tua ahih manin hong tom a phiat lai hong gen ziau ning ei. Eden huan mawhna tawh kuamah hell pai nawn lo ding. Jesu in deidan nei loin, deidan nei lo na ci duatduat ve le. Ai na le. Johan masa lian 2 ci pak sin wa le. A neu 2. Jesu in eite khempeuh mawhna hong maisak a, ei a bek hi loin leitung mi khempeuh a zong maisak hi. Leitung mi khempeuh lakah late pa dia. Milim bete pa dia. Tua ahih maninah Eden huan singgah nek mawhna pen Jesu in deidan nei vet loin singlamteh tungah semin deidan nei loinah maisak inah hih a sem dingah hong pai ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin Eden huan mawhna thaman pen Jesu inah singlamteh tungah hong sepsak a, bang tawh hong laihsak? Nuntak tawntungna tawh hong laihsak. Tua ahih manin Eden huan mawhna tawh kuamah hell pai nawn lo dinga, tapa up loh mawhna tawh hell pai lai bek ding uh ahi. Tua ahih manin Kalate milim bete Jesu a um lote pen hell pai, hell a paina uh pen gupna thu awlmawh lohna. Eden huan mawhna tawh hell pai lo. Nuntak tawntungna bel ngah lo. Bang hang? Na thubulphuh Johan 14 a neu 6. Amau Jesu lampi tawn lo. I telna leh. Tua ahih manin Eden huan mawhna bel bei ma in gupna bel ngah lo uh ahi ve. Amau sang, a sangte bekin ngah hi ve. Amen. Tua ciangah Eden huan mawhna pen kua tengah mah hiam cih leh mi khempeuh a mai. Jesu a um lo ta nangawn zong mai sepsa hi cih. Tua pen a kitel zaw deuh inah Rom a lian 5 a neu 18. Hong zil le, mi khat khialhna hangin Adam a gen ahi ve. Maw, mi khempeuh tungah sihna tun mah bangin gamtat hoih khat mah in mi khempeuh khah in nungtasak hi. A nih a mi khempeuh huam ahi ve. Mi khat khialhna kua? Adam. Singgah ne lo, ne kha lo khempeuh zong si. Gamtat hoih khat mah in kua? Jesu. Jesu hangin ah kua teng khah? Mi khempeuh khah. Koi pan khah? Eden huan mawhna thaman pana khahkhia hi ve. Tua ahih manin Eden huan mawhna tawh kuamah hell pai nawn lo ding hi cih a thakin ah a tel ding Topa'n thupha ta hen. Ahi hang nuntak tawntungna kingah kim maw, kingah kim lo? Kingah kim lo. Jesu Honpa le Topa a sang lampi ah a tawnte bekin ngah hi. Tua ahih manin tom gen leng milim beten Jesu um lo ahih manin gupna sang lo ahih manin ngah lo ding hi bek a, ahi hang a Eden huan mawhna bel Jesu in Mi khempeuh ah, nang a bek hi lo, mi khempeuh ah kisih kul lo. Ka pu Adam singgah nek mawhsak in kul ngiat lo. Adam singgah nek mawhna na kisih kikna pen baita, Jesu Honpa le Topa na sanna pen na kisih kikna hi ve. Halleluiah. A kitelna le, tua hi ciangah Johan masa, hiam, a lian 3 a neu 8. Hong zui sim le, hih dawimangpa nasepna a beisak dingin Jesu hong pai hi. Dawimangpa nasepna a beisak dingin Jesu hong pai. Dawimangpa nasepna bang ai ta? Hih lai-a ne ken pen ne in. Na si ding hi pen, na si kei ding hi. Dawimangpa nasepna a nak hi ai ve. Tua nang tuibuk zatep khainite pen dawimangpa zong ngawh kul lo, ei gina lo hi lel. Gina lo. Dawi peuhmah, dawi hi lo, nang a gina lo. Dawi in tuate septak a sa hi lo. Aman a nak pan hong su ai ve. Tua hi ciangah nang gilo khong dawi ngawh lo ding. Kikhel lel in gilo veva lo ding. Khual selsal lo ding ah. Tua ciangah hih dawimangpa nasepna a beisak dingin Jesu hong pai hi, tua gen nuam hi ngei. Dawimangpa nasepna pen ne ken, ne mawh, mawhna thaman in baita sihna hell. Tua a beisak dingin kua hong pai? Jesu hong pai. Koi a beisak? Kolose a lian 2 a neu 14. A hoih lo ci le, i mawhna a kiciaptehna khempeuh zui singlamteh tungah kilhcip in a beisak hi. Halleluiah. Hih lai-ah Eden huan muhtuai khempeuh singlamteh tungah Jesu in kilhcip in beisak hi. A muhtuai pen, tua pen Piancil pan na gen pah in ah, Piancil a lian 3 a neu 15 hong zui le, numei suan in na lutang hong suzan ding hi. Gulpi kiangah Pasian va pai hi ven maw? Gulpi kiangah nang pen numei suan in na lutang suzan ding hi cih Piancil pan gen. Numei suan pen tan a kong gensa a masa lamah, eite pen pasal suan, numei suan pen Topa Jesu. Mawhna themkhat zong a nei lo. Eite pen pasal suan hi ciangah mawhna a dim pia om, a tam nei om, om nei om. Aina, mawh tam, a tam bawl om, a tawm bawl om, a bawl lo om, a bawl zo lo zong om, a bawl lailai ding zong om. Tua hi na, tua hi. Numei suan in a lutang suzan ding, numei suan kua hi ta? Topa Jesu. Luka 1:31, nang gai in tapa na nei ding hi. Eden huana gulpi pen singlamteh tungah a zawh ding Jesu in, Pasian in Eden huan pan pulak khin. Ahi ciangah hong tangtung ahi ciangah dawimangpa lu kituan zan in ah, Topa Jesu bang pau hi ta? Hong zui le, a zo zo hi. Ka zo zo hi ci lo, a zo zo hi ci. Bangteng zo, tun a gen ding hi ta ve. Amen. Tua hi ciangah Eden huan mawhna thaman hangah hell tun ding khempeuh Jesu in singlamteh tungah zo khin in nuntak tawntungna tawh laih, a laih pan laih khin, a sang lote bel amau i mawhna thaman tapa um lo tawh hell pai ding hi bek. Tua ahih manin tunin singlamteh hamsiatna, hih Eden huana hamsiatna khempeuh singlamteh tungah bangci kilhcip in a beisak hi. A muhtuai khempeuh bei lian ahi ve hih lai-ah. Topa in hong telsiamsak ta hen. Amen. Tua hi ciangah hih lai-ah gulpi a lu tuan zan in a mei bel tang lai ahi ve. Gul peuhmah lamdang sang hi, gul pen a lu khong zan kei ta leh a mei tangtang mawk ahi ve. A iangah a lu kisuzan khin ahih ciangah hong hih thei nawn lo. Singlamteh tungah dawimangpa lu kituan zan khin ta in, a iang a mei tang lai ahih ciangah tua in hong khem ahih ciangah Topa Jesu in ah thunget ding hong hilhna khemna hong thuaksak kei in ci. Pasian in hong khem ngei lo, hong zet. Dawimangpa in bel hong zet lo, hong khem. Tua ciang khemna hong thuaksak kei in ci ahi ve. Tua ciangah hih dawimangpa lu kituan zan. Tua ciangah Johan a lian 10 a neu 10 ah, gutapa pen cu le gu ding, that ding, susia dingin hong pai hi. Kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak, damna cingtak, hauhna cingtak, a bukim thupha a pia dingin hong pai ka hi hi. Khut bengna tawh kipsak siasia guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah Eden huan hamsiatna khempeuh singlamteh tung pan kilaih maw, kilaih lo? Kilaih. Bang tawh kilaih? thupha, sihna pen nuntak tawntungna tawh kilaih, natna pen damna tawh kilaih, zawnna pen hauhna tawh kilaih ngiat ahi ve. Halleluiah. A sisan pen na mawhna mai nading, a liamma pen na dam nading, a zawngkhalna pen na hauh nading. Jesu thuak bangbang thuak ding lo. Singlamteh tung Jesu kikhaite na nong kikhai diatduat ding hi zenzen lo. Amah si, nang nungta ding. Khatvei ni a kong lah, note khut lamin thu nong nget hang kong dawng kei ding. Na khut uh mawhna tawh kidim hi. Isaiah 1:15 ci ven maw? Na khut, mawhna khut pen thupha khut le khut siangtho a suah nadinga ama khut tektek pan sisan hong luangkhia in khut nin pen khut siangtho hong suaksak. Amen. Tua hi cianga Jesu thuak bangbang thuak ding hi lo, ama thuakna lamlam en thuak lo ding. Amah a guaktanga kikhai, en puan hoih nono sil ding. Luka a lian 6:21 pan sila, tu laitakah a gilkial note na gil uh a vah ding hi ci. Mihingte gilkial ding peuhmah an gen ngei lo. A gilkial san ka ciahsak nuam kei hi ci. Tua ciangah no pen tua ngah nai ua, nene nai ua, guan piang hong guang kei nai ua. Guan zawh dia thupi ahi ve. Tuni i an huan i siamahte zong an hong neu na, ka lungnuam mahmah an nek uh ka muh teh. Hi lo ve, tha ngah e. Cim ziahziah bek hi ve. Khamangthang vei lo ahi ciang maw. Khamangthang vei lo en tha va cih dan a. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah kei bang hih tawh la ngiat e. Kawl ah leitang a cih baih lo, a inn pah nai lo, a leitang haksa ngiat. Kawl ah maw. Zangkong sang tam man zaw hi a ci phial kai ve. Kawl piak tam man lua ciangah. Wa khualtawng suakte leitang phamin saphuk lai tunin upna tawh thu ngen. Bangci ka hiam cih leh, vasaten bu nei, ngiaten kua nei, mihing tapa in a lutang ngak nading leitang nei lo hi cihte Topa. Nang leitang na neih lohna pen ken leitang ka neih nading hi cia. Ka lak pen Topan hong pia hi ve. Halleluiah. Amen. A inn nangawn hong pia hi ve. Inn pen mun nih bangah nei to kai ve. USA te kong faih pahpah hi ve le, lai-an a sa hiam. USA pai loh san inn nei ing ka cih cih tua hi ve. Ka lawm a pai, lawm visa ngahte lah hong tun uh takte inn hong nei latlat ci ciat mah uh hi ve. Mawtaw khong tuang latlat kei, hong hopih pha lo kei uh hi ve. Ka heh suak kei. Kei zong hi peuhmah pai lian ding ei, len a ci lian. Hi lian ei. Mawtaw le inn neih nang ka cih lian a len ka cih le kei visa ka lul le sorry hong cin kei zong thank you ci pah lian. Thum vei khawng kipuak paih. A yang Topa phatphat upna tawh la. Amen. Mi nekte hong nesak, mi tuante mang tuangsak. Ahi ciang khatah Topa nong koih. Tua hi ciangah tunin nang zong upna tawh. Tua hi ciangah Jesu i kosiatna a thuakna pen en pahtawina itna i ngah nading. Amen. A gilkialna i gilvah nading, a sihna i nuntak nading, a liamma i dam nading na lak dan hi. Hihte bel taksa vai hi, ken kha vai hi a cihna hin galik khawng, hebia khawng a tua danin gen kei na cih le na khuak tawh nang tawh bang keu thiutheu ding. Gupna bel ngah sam ding, vantung gam bel tung tei ve teh. A yang na la ding bang, lei-a ka hih thilthial hang ci ding a. Ahi hang, la hau tuan lo, la pil tuan lo, la zawng veve, nei lo lailai. Teci pan ding om vet lo ding. Tua hi ciangah vantung gam tung ding bekte hi lo. Ka kha bek hong gum hi lo cu le. Ka taksa zong hong gum hi. Amen. A hai lote zong i pil nading hi mawk hai. Zong hai pianpian hi ciah maw. Kei bang na hai lua. Tan 5 kum 5 ka sim le ong lo. Tun zong kong pai hanga ang pai pen mah kai ve. Kawlmangpau Kawlpaute a thei hi lo. A yang tua Jesu vangliatna hanga Topan mi paina tantan hong paisakin mi tuante mah tuang. A yang tawm khat bel kizekai pian hi nuam dangdang pha kei. Ei pawl sang kah ding ci leng la gol lota hang ina. Te tak lota. Sabel a zong min zo nawn lo ding ciang. Ei a ding pen phiat lan bang ai ta. Jesu zawhna kei zawhna cin ei tua phiat lan lap lai. Ball pen khong tawh kom tawh ci khong gamla lua. Phone i tawi hanga zong a tam man i tawi hanga ei a ding a haksa lo, ei a bel man zaih, hello, hun nuam khat man ta. I khoih theih la le ut teng tawng kawikawi. I cim leh hi lai tua zong. Tua hi cianga ei pawl bel guai i a khong tawk ta. Aina i kumte zong paipai kei ta. Ai takte kua pilna siamnate hong lap khang inah tua lap hi ve. Phiatlan tawn ziau ding. Ei, Jesu zawngkhalna kei hauhna, a liamma ka damna, Jesu pen ka pilna hi, thupha ngah hing cih teng pulak lete ei tua lap hang ei. Amen. Khut beng tawh kipsak ciau guai. Lawmten pai feh pen bing phut ci ai ve. Hei a pen a bing phut phawk ve na. Tua ciangah hiah kilaih ngiat. Kilaih ngiat inah bangci laih lai hiam cih leh Adam kiangah hi kei, Eva kiangah, nang pen dawimangpa gulpi thu mang ta, singgah, nang bekin ne le te phalawm, na lawmpa pia phei lai. Nai takte nausuah gimna thuak ding, na sapipi a ta nei dingin hamsiat vanglakte hong kician sang. Pasian na deih veve ding hi ci lai. Suak nawnnawn keng ei, deih keng ei ci ding ci lo. Na sa mahmah ding, tua nausuah gimna thuak dingin a hiang pasal mah deih veve ding ci lai. Deih kei nai ve uh. Tua hi ciangah tua pen koi ah hong kilaihkhia hiam cih leh Timote masa a lian 2 ci leh a neu 15. Singlamteh panin tua kilaih maw? Hong ci leh numei in a kilawm a kituakin upna, itna le sianthona thu ah kiptakin a om nak leh nausuah gimna sihpih lo ding hi. Gimpih ngiat lo ding hi ci mawk a ve. Halleluiah. Ei, numeite siangtho takin Jesu Khazih upna sungah om nak leh Eden huanah nausuah gimna na thuak ding hi ci hamsiatna pen kisai kha nawn lo ding hi cin singlamteh tung pan teikhia ta ai ve. Amen. Ei, Adam kiangah nang pen khua-ul kai ah na sem dingin nang a dingah zong kiak gilo. Kiak i cihte lopa cihna ve. Lopa, lopa mawkmawk hi lo, a gilote. A khauh tata hong poto ding, lo kho kei ding, khua-ul kai ding, tuate an ne pan ding. Tua pen Eden huanah hamsiatna hi in i pa khangah tutang letmat nih tawh lo taw pan lo lut dong i et tawh teutau pen ai ve. Aina, hakkol khawng, hakkol na theuna aw thei maw? Ei pau a bel singgaw dan hi zaw ai ve. Kawlten bel thabu ci, Mangten bel hakkol. Nui kei ve uai sang kibang lo hi ve. Tua hi ciangah i hakkol ko zong kham lamate, ei lam khamte nong simmawh khak uh leh ka hakkol uh singlamteh tungah Topan hong koihtansak in a niam penpen cycle 125 tawh hong laihsak ai ve. Khe tawh lam pai ngangngang kuamah om nawn lo. Van pua pehpan khawng i muh nak le man a kizaih hun nuam khat a kiza pah le. Oi, hiah ka ding lamdang khat om hi lo maw kicia. Suangbem, suangbem i theina hai cin lam pekah suangbem ka va pai uh a, ka tapate tangval no a peng nih in hong zui ai ve. A neng kisam. Hong pha lo uh ai ve. Hong kino un, pengpal lo. Cinsam. Inn khat man zai uh in nui dapdap kei uh ai ve. A bang hi ka cih leh bi inn khat mu in man zai uh ai ve. Bi inn mu ngei lo hi mawk ai ve. Ai a bi inn sungah kikhangkhia. A bi bang bot kha ke. Ka tapate ciangin bi inn a muhte man zaih mawk ai ve. Khanggui hong laih i Topa hi. Amen. Tun no na tate khawng ei lam khawngah thangdung bang paihpih phei leng a la sai. Gampa la khawng el kon om hi lo maw ci kei dai ve. Sensang hong salon hong dai ve. Thuk lai lam ka phei ak luai phei khawng nak vot hi ve. I nak khawng keh he dekdek hi ve. A ton thei khempeuh ton to mang hi ve. No thuthuk na mu pahpah. Ka lai Kawlgam lam setsang ve. El kon thuai lo maw hong si pah dai. Ei lamah van puate khawng mu peuhmah te le a lamdang sa mahmah deuh ve. Tua ciangah tun khanggui hong laih bek hi lo, hong laih toto ding ai ve. Amen. Tua hi ciangah hihte pen pawlkhat ten bel a thupha bekbek gen hi tua a ci hi lo hi. Tunin gupna i gen khit ciangin vantung gam tung dingte i hih khit ciangin leitungah an ne kul a, puansilh kul a, natna zong om thei a, lungkhamna zong om thei a, tuate tung pan gualzawh kul hi ven. A dawimangpa lomhehna hell ah khiat ding hi loin tuate tungah gualzawhna tha. Haksatna hong thuaksak kei o, thadah thungetna. Haksatna tungah hong gualzawh in piangthak thungetna. Haksatna hong thuaksak mahmah kei o ma Topa, thadah thungetna. Haksatna Haksatna tungah hong gualzosak in, piangthakte thungetna hi ve. Amen. Tua hi ciangah ko na mai ua tentan piate khawng zong a kisuakta denden hi zenzen lo. Diang thengtheng san ka nung zui un ci lo ai ve. Singlamteh pua un cin, puak hun khat mah van a kineih lingleng tek ai ve. Tua tungtawnah gualzawhna a kila denden hi ven. Tua hi ciangah singlamteh vangliatna a ngah dingin Topan thupha pia ta hen. Amen. Khua-ul kai-a lo kho dingin an ne pan ding pen tun ei lam bangah zong tua bangah lo kho tehta cih dan om nawn lo. Leilet khawng, tebawl khawng zong set kizang ta. Bawng zong kizang nawn lo. Na khangto gawp pa sam kai beh bua. Amen. Tua i nainganzi le i bang lo teng khatin nung nawngkaisak hi kei le i gam a nang nop lua. No sum sang ko sum bang tam zaw, hih zahzah bang i puak kei hi maw. Ka sumte bang gol dep dap zaw. Tua hi ciangah, tua hin i an nek ong laih, i sit ong laih, kei bang ka muh ngei nai loh thupha, tun ka muh ngei nai loh teng ong pai pah lel. Na ci uh na, hei, i nek ngei loh khawng zong, nek ngei loh thupha la lai ciangah i vaikhak dan ding bang thei lo nang e. Ahi lo khawng ong pai thei ahi ve. A thak le la khawng ong pai. Khat vei bang Malaysia ya, koi ta le. Coffee ka cih vat vial leng, leng pah lian. Tawm tawm vom gelgal, samphok sang kha zaw. Ka cam, nusia pah vingveng ka lungkim pah. Tua ne peuhmah na gilipi puak kham dih ven bang tua. I deih dan nangawn bang kivaikhak thei lo pian nong zian ni na. Tua hi ciangah, singlamteh hanga thupha ong laih i Topa Pasian maw. Tua hi ciah Galati in ci ahi ve. Singlamteh tungah Jesu a sihna pen i thukham zuihlahna hanga hamsiatna khempeuh Jesu in nang a ding kei a dingin thuak khinta. Tua ahih manin Abraham tungah thupha a ciamteh pen singlamteh tungah tun kithoh thei ta hi. Kithoh thei ta a, a thohten ngah, a thoh loten ngah lo. Luseiten cawbel bulak ka tang cawl a cih khat om ahi ve. A khiat nai theina an bel phungah phu khong vei. Singlamteh tungah Jesu in ei a dinga lak dinga a koih dena i pulak luapluapte a la theihte in pen amau a ngah hi lelin, tuate khong pen cia khuak tawh a tuat tuatten pen tuat tuat in tuat lum le lai ve. A ciangah tunin ei singlamteh vangliatna met bawl ding lai ve. Dam nai loten dam zo, hau nai loten hau zo, pil zo. Singlamteh hangin a kei a thupha ngah hing, a gual zo hing ci denden ding. Tua pen na pulakna pen Jesu i vangliatna khempeuh na ngah ding hi ta hi ve. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ka thugen hong tolh kik ding in ah, Eden huan mawhna tawh kuamah hell pai nawn lo ding thu khat. Kisik kul lo hih Eden huan singgah nek mawhna pen kisik kul lo. Na kisik kikna pen bang, hih Eden huan mawhna a sem dingin kuang pai, Jesu hong pai in, Kolose 2:14 tawh kilhcipin a muhtawi khempeuh siangsak hi. Amen. Tua ahih manin hih Eden huan mawhna tawh kuamah hell pai nawn lo ding a, nisim gamtat khelhna i cihte lah Jesu sisan hangin tawntung mawhmaina hong pia a, khat om lai-a, tua pen tapa up loh mawhna, a lian mahmah gupna thu a awlmawh lo mi in, tua pen bel ei a awlmawh lamah pa ahih manin khamuanna om ahi ve. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah dena kong pulakpihte pen nisim ah i pulak ding. Jeremiah 29 a neu 11 ah, na mailam uah cu le na siat nading uh hi lo, na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Rom a lian 8 a neu 28, a it a tate adingin a sia pen nangawn a hoih lamin piangsak hi. Nang a dih a sia geel ngei lo, a sia nangawn a hoih lama geel ci lel ahih cianga, tuni-in ah mailam thu zong theih khol nop kul se lo lel, upna tawh om philphel lel a, diangdianga a lamlamte pen mi hampha ahi ve. Halleluiah. Khut lamto le guai. Zan ni sang tuni hoih zaw, tuni sang zingciang hoih zaw, thumvei pulak ding. Khat, nih, thum. Zan ni sang tuni hoih zaw, tuni sang zingciang hoih zaw. Khat vei lai. Zan ni sang tuni hoih zaw, tuni sang zingciang. Khat vei lai. Zan ni sang tuni hoih zaw, tuni sang zingciang hoih zaw. Kipsak ziahziah vung. Halleluiah. Nungkal sang kha nih thum, nungkal sang tukal hoihzaw, tukal sang maikal hoihzaw, nungkal sang tukal hoihzaw, tukal sang maikal hoihzaw, nungkal sang tukal hoihzaw, tukal sang maikal hoihzaw. Khut bengna tawh kipsak ciacia. Amen. Nungkha sang, nungkha sang tukha hoihzaw, tukha sang maikha hoihzaw, nungkha sang tukha hoihzaw, tukha sang maikha hoihzaw, nungkha sang tukha hoihzaw, tukha sang maikha hoihzaw. Khut bengna tawh kipsak ciacia. Amen. Nungkum, nungkum sang tukum hoihzaw, tukum sang maikum hoihzaw, nungkum sang tukum hoihzaw, tukum sang maikum hoih. Khat vei lai, nungkum sang tukum hoihzaw, tukum sang maikum hoihzaw. Khut bengna tawh kipsak ciacia. Halleluiah. Halleluiah. Na pulak bangin hong piang ta hen. Tun, hun lamto le. Topa hoih ahih manin ka kha a suakta hi, ka lungsim a suakta hi, ka pumpi a suakta hi. Suahtak cihtakin ka suakta hi. Nang le nang suahtakna kipia ngiat dih. Hong khahkhia pan hong khahkhia khin ta i cianga. Johan a lian 8 ci sim le. A neu 36. Tapa in hong khahkhiat leh a suakta takpi na hi uh hi. Hong zui, Jesu in kei hong khahkhia khin ahih manin a suakta ngiat ka hi hi. Topa hoih ahih manin ka kha a suakta hi, ka lungsim a suakta hi, ka pumpi a suakta hi, suahta cihtakin ka suakta hi. Khut lam le, kha nih thum. Topa hoih ahih manin ka kha a suakta hi, ka lungsim a suakta hi, ka pumpi a suakta hi, suahta cihtakin ka suakta hi. Halleluiah. Khat vei lai, Topa hoih ahih manin ka kha a suakta hi, ka lungsim a suakta hi, ka pumpi a suakta hi, suahta cihtakin ka suakta hi. Halleluiah. Khut bengna tawh kipsak ciacia. Hei, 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 hei. Tun, Topa hoih ahih manin ka kha a cidam hi, ka lungsim a cidam hi, ka pumpi a cidam hi, dam cihtakin ka dam hi. Pulak gelgel ding. Kha nih thum. Topa hoih ahih manin ka kha a cidam hi, ka lungsim a cidam hi, ka pumpi a cidam hi, dam cihtakin ka dam hi. Khat vei lai, Topa hoih ahih manin ka kha a cidam hi, ka lungsim a cidam hi, ka pumpi a cidam hi, dam cihtakin ka dam hi. Halleluiah. Topa hoih, ka kha a cidam hi, sim a cidam hi, ka pumpi a cidam hi, dam cihtakin ka dam hi. Halleluiah. Khut bengna awtna tawh kipsak ciacia. Hoi, halleluiah, halleluiah. Tun, Topa hoih ahih manin ka kha a suakta gelh khin mate. Ka kha a siangtho hi, ka lungsim a siangtho hi, ka pumpi a siangtho hi, siangtho cihtakin ka siangtho hi. Upna tawh pulak ding, kha nih thum. Topa hoih ahih manin ka kha a siangtho hi, ka lungsim a siangtho hi, ka pumpi a siangtho hi, siangtho cihtakin ka siangtho hi. Halleluiah. Topa hoih ahih manin ka kha a siangtho hi, ka lungsim a siangtho hi, ka pumpi a siangtho hi, siangtho cihtakin ka siangtho hi. Halleluiah. Topa hoih ahih manin ka kha a siangtho hi, ka lungsim a siangtho hi, ka pumpi a siangtho hi, siangtho cihtakin ka siangtho hi. Halleluiah. Khut bengna tawh kipsak ciacia. Halleluiah. Singlamteh gualzawhnate a la ngiatngiat dingin Topa in thupha pia ta hen. Amen. Amen. Jesu zongkhalna hau zo, a hau zo hing mah ci ding. Na gei-ate len i la kha le nih. Na gei-a mihau khat tu hi patau ken lawm aw, kici ziau lel vo. Ci, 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 kisuan kul kei. Nang a van hong tung nai lo kizahpih malam maw. Amen. Nuih dingah kong cih hi lo a ve, no kisuan. Tua ci lo, na gei-a mihau khat tu hi patau ken. Za ba le. Pa le. Khang ci sa le. Amen. Tun a kheltat ten bel, no a hau teng koi en a sum hong ci ding ahi ve. No a dam pawl na khuhkhuh ve ua le hong ci khawng zong om ding ahi ve. Aia, nang damna, nang hauhna gen lo. Jesu sianthona, nang sianthona. Jesu dikna, nang dikna. Jesu damna, nang damna. Jesu hauhna, Jesu a khempeuh piakpiang kipia ahi ve. Amen. Tuate a gualzo nuntakna tawh a nungta ci i thubulphuh hi. Topa minthanna tang ta hen. I vekpi in ding tawh ni le. Gamlapi mualtung a ci i mu tam maw a lamal. Singlamteh tulgem gam gentheihna i ngah dia sia. Ngah thei ni mate gawmgawm le. Tapidawte hi sam veng ina. Halleluiah. Khut lam ding tun Jesu sisan hanga mawhmai-ah gupna ngah bek hi nawn lo. Leitung pan suakta ngiat ding. Leiba thangba lungkham sintawlna natna zawnna lungkhamna pan suakta ngiat ding. I khutte lamto ding, gualzawhna la ngiat ding maw.